May ba't kakanta? Ano ta? Balot. Oh. Pagpatibker itom-tom lang. Oh. Gawa. Otro. Dumulata ka no mo. Basilin ah. Ha? Pao nagadadetan? Ha? Nagadadetan? Pwede, ati balot. Nakakit talaga sila. Nakadat ako ng pure data silim. May panitaan eh. Asin jarang mo data. Balot sa puti. Balot sa puti. Lagaro din. Nagaway ka niya. Man. Haan. Dati balot na de. Dati hanga puti data. Tare, balot sa puti de. Papilit naman yun. Oh. Halagaro din balot ni. Aman. Kastakad mo balot ti puti mo. Inyorod. Ay buo. Balot sa puti. Wow. Inyorod Lagi na nabungulan. balot sa... Balot. Nen, nagtitid katan. Oh. Hindi masaya. Hindi, ito yun. Yummy. Ba yan? Oh. Ah. Kahit pa ba? Hindi masaya. Nagbigmatigan na mo tamang tay kuman. Tente man naguldagan. Maganda. Napanat sinundo yung lalaki nag-practice ti drum. Dahil ka pala. Dapat assignment na aja ko. So ano yung mas pinangan nato yun? Hindi masaya. Hindi mas pinangan na. Hindi ko. Bye bye guys. Kain po tayo ng balut. Balut. Baluting-ting, balutong balot. Kita man, nauman. Bye bye guys.